Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda mr, daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanr ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanr ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq baqdanae nuisar Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-awr damq-eu garkawv mae. Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu hawr-eu damq-eu-aq, guiqlanq-eu larghov pan-eu mae. Guiqlanq bif-eu ghaq aqsurghaq-a. Guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kufdui byandui dui-eu lafsawq dawqtawvluf, mq khoertav jawr-eu yawshaef-euq Aqda-anr nae dovle-euq mae. Guiqlanq bif-eu ghaq Aqda Miqyaer mae. Aqyawf-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq bif-eu aqjox-aer ghae-eu deuq-anr biflar. Damq-eu tsawrhaq deuq-anr byankhar ir ngae keuvni bif ma laer Miqyaer sarjax aertaq-euq mae. Tserbymr tiqbymr tiqbyan ni bifkhof-eu tsawrhaq deuq khoertav, ngar mqtav larghov daeqpan-awr, muiq-eu guiqlanq byankhar ir ngae keuvni maqbi yoerle nya nga laq laer, nawmaf ngaq-anr lawqhaw sher laer Miqyaer aer-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr aqjox-aer ya lawqhaw ta. Miqyaer aer-eu, ngaq-anr lawqhaw-awq laer aer-eu dawqtsuif-aq, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni mr haw-awq. Tiqbyan ni mr-eu tsawrhaq deuq-anr ngaq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, ngar guiqlanq maqbif nya nga laq laer haw-awq laer aer-eu mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10-anr hawsher. Teu-aq, Miqyaer sarjax aertaq-euq dawq pyeuf mae. Teumirnae, Miqyaer nae sarjax aertaq-euq dawq-anr siqnya-awr, ghovshaw-awr, jan-awr, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni mr hawsher. Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Naqgaq ngae myavmawr gar maqdur, myavmawr ngae-aq, laftoeq keuv-euq gar maqdur-ar laer aer mae tawr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngeurmae. Naq taef-aer maqgaq-aer laftoeq keuv hawsher. Tserbymr tiqbymr tiqbyan ni mr hawsher. Tiqbyan ni laer aer-eu-aq, nawq-euq zir lafkhoer nawq-anr nae kharya lar-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer, tserbymr-anr tiqbymr, tserbaf-anr tiqbaf, jaqmyawf maqmyawf ni, maershuir maqshuir ni mrbyan-eu gar tiqbyan ni laer aer-eu mae. Heulof-aer mrnya-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq maqbif nya nga laq laer haw-awq laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer-aq, maqpov maqpar lar-eu sarjax yif-eu yawshaef-euq yawsanr hawr-eu guiqlanq bif-eu guiqlanq yawjanr-euq Miqyaer mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, noeqpov noeqpar maqmr-eu Miqyaer ma. Iqnan tiqjeq, nishawq tiqjeq laer tsawrhaqzaq deuq lof-aer noeqpov noeqpar mr-eu Miqyaer maqngeur. Ngar-aq, sarjax yif-eu Miqyaer ma. Iqnan nishawq hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir keuvni maqpov maqpar larni sarjax yif-eu Miqyaer ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu guiqlanq hawr-eu byan-eu lafsawq dawqtawvluf, mq paw nae yawshaef-eu Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer povlav parlar nya-eu narsmr maqanr-a. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, noeqpov noeqpar maqmr-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Khoermirnae, nawmaf Yaqkov-euq zaqdeuq byovjir lavjir gar maqkeuv-a siq. Arhu daefdzeur jawrdzeur laf-euq nawmaf, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq lof-aer, ngaq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqcaw tae ni byaer-euq mae. Ngar jawrgar nae ghofkhof lar-awq. Ngar nawmaf jawr paw ciqpyawr naeq ma. Aerkhawf, nawmaf aer-eu, Ngamaf aqjox-aer janr-awr nawr jawr paw ya ghofkhof lar ta laer aer-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr narhaq nya. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr maershuir shuir-eu tsaq taef-a lor? Maqtsaq-a. Aerkhawf, nawmaf ngaq-anr maershuir shuirluf mae. Aqjox-aer shuir ta laer nawmaf aermawf taef-a. Tserbymr tiqbymr bif-eu lafkhoer maqaer, ngaq-anr damq-eu jeq lafkhoer maqaer, nawmaf ngaq-anr maershuir shuir-eu mae. Tsawrjeuq jeuqlan ni ngaq-anr maershuir shuir-eu mirnae, nawmaf dawqtawvluf yaqkhaer yaqgar yadaq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf maqyanr nar, arhu-euq Miqyaer-euq tsawrhaq khoerdeuq lof-aer Miqyaer-euq dawq maqnar hageuf ni pyeufnya mae. Miqyaer tserbymr tiqbymr yamawf-eu navmaqtser geufmawf-eu jeq jav mae laq? Aqjeq-a, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq aqyawf jawrgar ghoflar gar geufmawf mae. Miqyaer aer-eu, Ngar jawr paw ghoflar-awq. Ngar nawmaf-anr maeqshi ciqpyawr naeq ma laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqpae jivlar-awq. Miqyaer khawf aqdui-euq dawqpae taeqni jivle taef-a laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Aqdui-euq daefluf-eu ghawrmawr heu lawr-eu jeq lof-aer Miqyaer-anr anaeq-awq. Damqnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awq. Aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, aqdui mrpaq-aer ghae-eu marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni nuima povlav lavdov-awr, aqdui-euq nuima lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bijanr par-awq. Aqdui khoerlof-aer janr nar, aqdui Miqyaer-euq nuikhanr siqnya lar taef-a. Aqyawf nuima tsaq-eu jeq, muiq-eu jeq, byan-eu jeq-anr aqdui siqnya lar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr maqbif khof nar, maqdamq khof naeq nar, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu jeq pyeuf mae. Tserbymr tiqbymr khawr-eu damq-eu jeq maqbi khof-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-awr maershuir shuir-eu mirnae, maqdaef jaqlar-eu guiqlanq khawf maqya-eu uqtaf, Miqyaer nae yaqkhaer yaqgar yadaq-eu tsawrhaq mae. Maqsiq nya maqghov shaw nya-euq nar, maqsiq nya maqghov shaw nya-euq khoer tiqjeq mae. Aerkhawf, yamr mae, yajanr mae laer siqnya-awr ghovshaw-eu tsawrhaq maqjanr nar, maqdamq nar, marmar ni Miqyaer-euq guiqlanq maqya nya-a. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9-anr hawsher, byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Tserbymr tiqbymr bif-eu lafkhoer maqaer, damq-eu jeq lafkhoer maqaer, nawmaf ngaq-anr maershuir shuir-eu mae. Teubaqda nae yaqkhaer yaqgar yadaq taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni mr-eu tsawrhaq deuq nae jaqla ghovcaer kataq-eu gar, arsiq arluv kataq-eu gar, armawr maqbi teucawv maqbi lavcawv ni, bimuiq bi lole-awr bibaw bi yale ma laer, Jarlif lafkhoer aertaq-eu gar yasiq yamawr-eu ma. Teulof-aer pyeuflar-euq gar aqcawq yamawr ngae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq ngar laer aer taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr maqya lawqhaw-ar laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 heu tsanr-anr taef-aer anr-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr lawqhaw laer aertaq-euq yawqtsanr yawq-anr tiqgar-iq maqanr-a. Aqdir aernar, lawqhaw laer aer-eu dawqtsuif-aq, yawqjeq yawq-anr aer-eu maqngeur-a. Damq haw-awq, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni mr haw-awq. Ngar ngaq nae aertaq-euq lof-aer guiqlanq maqbi nya nga laq laer nawmaf haw laer aermawf-eu mae. Mq larghov deuq pandzae-awr, muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byan khar-ir gar keuvni, ngar nawmaf-anr saev-anr naeq ma laer aer-eu dawq heudawq, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni mr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq maqbi keuvle nya nga laq laer haw laer aermawf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 7, yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer, Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr maqya lawqhaw-a laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq maqngeur-a laq laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq Miqyaer mae. Aqyawf-anr bae-eu ghaq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq teumawr-aq, aqyawf huiqmawf manrmawf-eu nuima anrlar-awr iqbax mr-eu baqdanae, Yeqsur nae mq khoertav nae bi tae ka lef-euq mae. Teumirnae, Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr maqya lawqhaw-ar laer aernaeq-euq mae. Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu guiqlanq tser jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer jawrpaw ghofkhof lar-eu jeq pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui jawrpaw ciqpyawr naeqle-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf maershuir maqpar shuir-eu jeq pyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq, yaqkhaer yaqgar maqpar yadaq ni yabuq ir-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gar mrmuiq mrhuiq dav nya lar-eu mae. Kof jeq tiqjeq, mq-eu larghov pan-awr guiqlanq yoer urle-eu mae. Siq jeq tiqjeq, jaqla ghovcaer arsiq arluv kataq-eu gar armawr nae maqbi teucawv ni hawteq hawpir-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, mr-eu jeq shar-euq kar deuq lafkhoer, mr-eu jeq bibaw shar-euq kar bimaer bi lole-awr, bibaw bi yale-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq pyeuflar-eu mae. Tser jeq tiqjeq, jawrduq jawrmuiq duidui-eu mirkhanq pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq? Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu 10 jeq tserbymr tiqbymr tiqbyan ni bifkhof-eu deuq-euq maeqnan cantae-eu guiqlanq pyeuf mae. Yawbae jeq Miqyaer jawr paw ghofkhof lar-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, damq-eu jeq hawr-eu tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yajanr-a laer siqnya-awr janr-eu khoer-aq, Miqyaer jawr paw ghofkhof lar-eu jeq pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer jawr paw ghofkhof lar-eu mirnae, Miqyaer aqyawf nae sarjax aertaq-euq lof-aer guiqlanq bif-eu gharduq, aqyawf aqdui jawr paw maeqshiq siqpyawr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer narhaq geuf-awr, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni janr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf maershuir maqpar shuir-eu mirnae guiqlanq ya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae yaqkhaer yaqgar maqpar yadaq ni yabuq ir-eu mae. Dov ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 5 hawr-eu 6, yawhuiq 20 yawnyir 5 hawr-eu 6-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr byae-eu tsawrhaq-anr ngar khaeqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq zaq-euq zir oeq zir-anr keuvni ngar khaeqnaeq ma. Aerkhawf, ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq aerdawq narhaq-awr, ngaq-euq zanrdawq khofdawq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawfmaf-euq zaq-euq zir armuir arher zir-anr keuvni, ngar ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bimawr ma laer Miqyaer sarjax aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Miqyaer-anr jan-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer dawq narhaq-awr, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yamr mae laer siqnya khawf, maqmr-eu baqdanae, aqdui nae sanqlanq ghawqdar jaqlaf ghovcaer kataq-euq mirmuiq-anr ka-euq khawf, sanqnyiq loma uqdu kadav taq-euq lof-aer dur-eu mae. Arsiq maqlov le, jaqlaf ghovcaer maqya le-a. Teu-aq, yaqkhaer yaq-eu tiqjeq lof-aer dur-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yurlaf-awq laer aer-eu mae. Aertaq-euq lof-aer yurlaf-awr, myaqlar javlar-eu baqdanae, Miqyaer-euq gar mrmuiq dav nya lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni mr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, mqtav larghov deuq pandzae-awr, muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byankhar ir gar keuvni ngar saev anr naeq ma laer aer-eu mae. Muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf laer aer-eu, bibaw biya le-eu guiqlanq-anr taef-aer aer-eu maqngeur-a. Bibaw biya le-eu tiqjeq, jawrmuiq jawrsar bidov biya le-eu tiqjeq, shaqzanq nargawr maqbi taeq maqbi keuvle ni hawpir naeq-eu tiqjeq pyeuf mae. Nawq nae pyurshuir kharmr kharsar ya-euq lafkhoer, tserbaf-anr tiqbaf byanbyan ni Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu baqdanae, shaqzanq guvgav nargawr maqbi keuvle ni, ghoeq baf khoer-aq, aqmyanluf nawq-euq pawqbaev-anr yawlmr lmr laer anrluf mae. Teumirnae, nawr teunav maqtser aqcawq-anr cawba nya-eu guiqlanq parya nya-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 8, yawhuiq 9 yawnyir 8-anr hawsher. Aqdui yawqha khar loq-eu jeq tiqbyan ni javlar-awr, aqcawq-anr cawba naeq nya-eu gharduq, ardzaeq khawf tiqbyan ni javlarni, Miqyaer guiqlanq parbi naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu cawcir cir nar, nawq-euq pawqbaev yawpaef lof-aer dur mae. Nawr armyavni ya-euq khawf, shaqzanq jeq guvgav jeq nawq-euq lafkhoer taeq-eu baqdanae, nawq nae ya-euq nawq-euq pyur khoer-aq, khoergar ya ymq jir-eu mae. Teumirnae, yaqkhaer yaq-eu tiqjeq keuvle-euq lof-aer dur-eu mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, tsawrjeuq jeuqlan ni-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 11, yawhuiq 3 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni janr-eu tsawrhaq deuq khoertav guiqlanq bif-eu tiqjeq-aq, mrjeq sarkar khoertav sanqlanq ghawqdar jaqlaf ghovcaer ka-euq jeq khoertav armawr nae maqbi lavcawv ni, arsiq arluv bi lov le ma laer aer-eu mae. Yaef jeq tiqjeq mr-euq jeq lafkhoer, yawqjeq navluf bimuiq bimaer-awr, bi lov le-awr, bibaw biya le-eu guiqlanq ya-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 12-anr hawsher. Aqcawq aqdui-anr mawr ngae, Miqyaer-euq guiqlanq ya-euq Miqyaer-euq tsawrhaq ngar laer siqlar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf aqcawq aqdui-anr mawr ngae, Miqyaer-euq zaq nga laer, Kalizaq nga laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani, Kalizaq-euq daefjeq daefkawv-euq mrjeq sarkawv-anr yabi mawrle-euq mae. Kalizaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq ya-awr, daef-eu saflar ya-awr, mqmaq maqbyav zarzir maqshir maqnar ni, mq khoertav Miqyaer naeq-aer yadaef yajawr ler nya-eu baqdanae, Miqyaer-euq tsawrjeuq, guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq pyeuf-eu mae. Tser jeq tiqjeq, muiqdui dui-eu mirkhanq hawr-eu jawrduq jawryar ya-eu mae. Jan-eu lafkhoer Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr caw tae-awr, yawsanr khof jav-eu lof-aer, Miqyaer nae Kalizaq deuq-anr aertaq-euq lof-aer, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni jan-awr ya-euq guiqlanq tser jeq tiqjeq-aq, jawrmuiq duidui-eu mirkhanq, mqtav mirkhanq ya-awr, Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir yajawr gar keuv-eu mae. Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bif-eu mirkhanq-aq, jawrmuiq duidui-eu bawle yale-eu mirkhanq, mawrner aqcoer khawr-eu byaqbyaq uirzir-eu mirkhanq-anr bijawr-euq mae. Teugar durni, Miqyaer Kalizaq deuq-anr nawmaf-euq mirkhanq khawr-eu meuq-aq, saflar yadaef-awr jawrmuiq duidui-eu mirkhanq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, guiqlanq heu ya-euq tsawrhaq deuq-aq, tiqnan keuvlar ngae, teugar yajawr ler mae de. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq pyeufluf baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar jaceuq ma.